Tere armsad teekaaslased, tere tulemast kaardilugemisse peaengel Gabrieli sõnumid sulle tänaseks. Vaatame, mis on peaengel Gabrielil sulle praegu öelda selline lühilugemine viie valikuga. Igale lugemisele panen siis ühe kaardi. Saad ise valida kaardilugemise algusaja videolt kirjeldusest. Aitäh, kallis Kadi, et sa need kaardid saatsid. Esimene grupp. Tunne, taju, kujutle või mõtle. Et sa oled ümbritsetud peaengel Gabrieli infoväljast, valguse väljast ja hinga sügavalt. Ja palume esimesele grupile sõnum. On aeg ennast loominguliselt väljendada. See, kui sa tahad midagi elus korda saata, see tähendab seda, et sul on vaja midagi ka praktiseerida. Mitte lihtsalt unistada ja mõelda, aga päriselt ka kõik panna tegevusse, mida sa oled tunnud, et see on sinu tee. Mõnikord on tähtis see, et sa paneksid tähele esiteks, mida sa tahad luua, aga ka seda, miks sa tahad luua. Ma tunnen, et Gabrieli sõnum ongi see, et katsu mitte teha asju selleks, et teistele teha, vaid sellepärast, et sulle endale meeldib. Kui sul on mingid blokeeringud, siis sa võid kutsuda appi Gabrieli energia ja luba endal teha ka asju nii-öelda nagu valesti või kohe ei ole päris see, mis sa tahad. Sellepärast, et vahetevahel need nii-öelda valesti kohad ilmutavad ennast hiljem täiesti täiuslike kohtadena ja sa saad aru, et just sellist kogemust oligi tarvis, nii et kui sa oled mõelnud, et tahaksid midagi luua, teha, kogeda, siis võta see aga julgelt ette. See on sulle siin märgiks. Sa ei ole kogemata seda videot sattunud vaatama. See on selge märk, et jah, see mõte, mis sul on, seda oledki kutsutud looma ja algallika poolt ja valgusmaailma poolt on sulle suur abi. Grupp number 2. Gabrieli sõnum. Praegusel ajaperioodil oleks väga kasulik pidada päevikut. Päeviku pidamine aitab sul järge pidada sinu tunnete, unistuste ja kogemuste kohta. Soovitan ka üles kirjutada enda unenäod, sest et läbi unenägude, läbi meditatsioonide, läbi lõdvestuspauside võib elu sulle saata täpselt need õiged märgid, mida sa just praegu, just täna tegelikult enda ellu vajad. Et ole endas kindel, et see, kui sulle sõnum saadetakse, see ei ole kunagi nii sama. Kõik, mis meile ellu saadetakse, on ikka mingi põhjusega. Ja siis on sinu asi selekteerida ja tunnetada, missuguseid sõnumeid sa vastu võtad, missuguseid sa kasutama hakkad. Aga üldiselt on reegel see, et kui sa paned tähele, et sulle sõnumeid saadetakse, siis oled tänulik selle eest, siis saadetakse veel. Kui sa aga lased lihtsalt kõik sümbolid, mis sulle tulevad, juhatused, märgid, mida elu sulle saadad, lihtsalt lased mööda, siis paraku elu vaatab, et okei, et sulle ei ole mõte, et neid sõnumeid saata, et see nagu nii ei kuule ega näe midagi. Ehk siis ole tähelepanelik ja pea järge, et kus sa oma arengutes ja loomingus oled ja miks mitte pidada ka spetsiaalselt päevikut oma tuleviku projektide jaoks ja kirjutada juba ette tänulikkuse taotlusi, et me oleme tänulikud, et need kogemused jõudsid eduka viljade saamiseni ja need viljad olid maitsvad ja mõnusad nii sulle kui kõikidele, kellele sa neid kogemusi pakkusid. Kolmas grupp. Palume sõnumid kolmandale grupile. Julge olla päriselt see, kes sa oled ja väljendada oma tundeid. Isegi kui sa ei tea, kuidas need tunded vastu võetakse, siis vahetevahel selline julge pealehakkamine on tõesti poolvõitu. Ja sinu tunnetel on tavaliselt ka mingisugune sügavam tähendus, mida sa saad hakata kasutama kui enda inspiratsiooni. Näiteks kui sa tahad midagi oma elus luua, oled mingi loominguprojektiga pooleli, siis võib-olla just need elukogemused, mis sul on sulle toonud, just need tunded, mis sul praegu on, on sulle täpselt selleks õigeks aineks, mille abil sa saad oma loomingut edasi luua, tuua sellesse uusi nüansse, sügavusi, taipamisi, uudsust, värskust. Ja sa võid ka palvetada ja paluda, et sulle toodaks rohkem tugevust, et sul oleks
järjepidevust keskenduda enda prioriteetidele, ükskõik mis su elus toimub, et sind ei kantaks sinu hinge teelt kõrvale. Ja jagada oma tundeid ka teiste inimestega, kuigi see võib alguses tunduda hirmuäratav, et mis siis, kui nemad ei tunne nii või mis siis, kui nemad ei näe nii või neil ei ole praegu samasugust arusaamist, siis ära alahinda seemnete külvamise väge. Vahete vahel on nii, et me jagame midagi ja isegi kui see kohe ei lähe töösse, siis võib-olla mingi aja möödudes võib hakata nägema, kuidas erinevad pusletükid hakkavad just kui võluväel omadele kohtadele langema, nii et julge selgemalt ennast väljendada ja võtta kõike, mis on, kui enda kütust, mitte sinu takistus, aga sinu edasi aitamise aines. Palume neljandale grupile sõnumit. Sulle tuleb lausa kaks kaarti. Tuleb soovitus. Jää ise endale truuks ja ole enesekindel selles, mida sa lood. Ära tee kompromisse, kus sa lased oma suurepärastel ideedel kuidagi lahjemaks muutuda ja ära lörtsitud saada, et usalda, et see sinu sisemine hääl, mis sulle juhatab täpselt need kogemused, mida sa tahad luua, et see ongi täiuslik. Et Gabriel ütleb, et ta isiklikult on tulnud sulle neid sõnumeid tooma, nii praegu kui ka tegelikult varasemalt sa oled ilmselt kuulnud, et sinu sees on nagu selline sisemine juhatus ja praegune kaardi lugemine on sulle kinnituseks, et sa võid oma intuitsiooni usaldada, kui sul kaasneb sellega hea tunne, entusiasm, kirg, siis see ongi see, milleks sa oled siia planeedile kutsutud. Sa ei ole tulnud siia kuidagi lihtsalt ära olema, sa oled siin, et väljendada oma erilisi andeid ja võimeid ja sinu sees on väga palju imelisi kingitusi, ütleb Gabriel. Et ole enesekindlam, ära lase ennast ebakindlusel takistada ja kuidagi alla suruda. Mis siis, kui sul ei ole kohe kõik tulemused nii, nagu sa tahaksid? Iga kogemuse harjutamine, praktiseerimine võtab aega ja see on täiesti normaalne. Et me oma teekonnal õpime, areneme, saavutame rohkem kvaliteeti selles, mis me tahame maailmale pakkuda. Ja praegu on sulle siis sõnum, et see, mis läbi sinu tahab loodud saada, on tõesti algallika poolt saadetud, nii et sa oled ka kanaliks tegelikult Jumalale armastuse kanal, nii et ära alahinda seda, mis läbi sinul tulla tahab, et see ei kuulu tegelikult sulle, vaid see on algallika kingitus maailmale, mis tahab ennast lihtsalt läbi sinu nähtavaks ja kogetavaks muuta. Nii et kui sul on olnud tunne, et sa oled mingis oma loomingus, mingis tegevuses olnud ebakindel, siis siin on sulle selge märk, ära anna alla, jätka julgelt. Ja tee asju nii, nagu sulle tundub, et on kõige ilusam, kõige õigem, kõige meeldivam. Ja viies grupp. Viienda gruppi sõnum. On aeg oma loomingut ja kunsti maailmaga jagada. On aeg lasta ka teistel nautida seda, mida sina armastad teha. Siin võib olla ka selge märgu on selle kohta, et kui sa oled mõelnud, et sa tahaksid koos oma kallimaga, oma mehega, oma partneriga koos asjude ja siis praegu on õige aeg nende asjade loomiseks ja jagamiseks. Ja ühtlasi antakse sulle ka teada, et võib-olla sa tahaksid mingit uut loomingu ala proovida, mida sa võib-olla varem ei ole teinud. Võib-olla tahad minna kallimaga ka tantsima. Võib-olla sa tahad hiljem teha sellest videosid, võib-olla sa tahad maalida, võib-olla sa tahad koos kallimaga midagi kirjutada või mingisugust sündmust korraldada, et siis kuula seda sisehääle tunnetust. Ja kui sa oled vallaline, siis see märguanne võib olla sulle see, et kui sa asud tegelema uute hobidega, teed seda, mida sa armastad, siis on ka suur tõenäosus, et sa võid just selle õige inimesega kohtuda, kellega sul tegelikult on hinge kokkuleppe siin planeedil koos asju luua, nii et kui sa tahad oma elus suuremat rõõmu, siis on aeg seda rohkem jagada
ja lubada endale neid toredaid ettevõtmisi, mida su hing on ihaldanud. Imelist voogu sulle!